¿Me podrás cambiar la batería de mi iPhone 13 Pro Max? Me dijo el cliente cuando me contactó para mandarme su iPhone por correo. Sí, obviamente que se la podemos cambiar y le vamos a hacer la reparación con todo el cuidado del mundo para que puedas volver a usar tu iPhone como cuando te lo compraste por primera vez. Lo que hicimos fue cambiarle la batería por una de las mejores que existen en el mercado. No solo te dura como una original, sino que incluso te dura más que la original. Una vez hecho todo el proceso de trasplante de flex, programación de la batería, pasado el software, comenzamos a cerrar el equipo poniéndole su sello antihumedad y recuerden que por ponerle el sello antihumedad no quiere decir que se pueda meter al agua. Si te gustó el video, compartilo con tus amigos y seguime.